Ano daan? Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kun bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po, maluhod po. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salang gibo. Asin ngunian, namamatayan mina an padusang balik, kan samong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora di Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora di Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay manyato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat ni Gemma Nakama and family, Cancerano family, ni Mercy Ortega, ni Bong and Jinga Payaw and family, Formorano family ni Gabriel Osiliada. Pasasalamat ni Amelia Basanta and family, ni Angie Maniago, ni Leo and Cynthia Ramos, asin ni Roderick and Eldes de la Ven. Espesyal na mga kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Espesyal na kahagadang kan FSCO Builders and Supply, kan Serrano family, ni Mercy and Dimple, to pass the IELTS exam ni Christine Estañero for a successful September 2024 Residence in Service Examination and result of Dr. Berna Pielago, Kanchan and Divera family, for healing and good health of Anna Marie Kim, kan Buenaobra family. Special man nakagadan ni Rosa Tangli, ni Jacqueline Rose Tanyada, asin ni Ruel and Arlene Dawal Almasco. Asin para sa kapahingalo ang kan mga kalag, ki Froilan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Susan, Kantang family, ki Sally, Candineros family,
For All Souls ni Tita D. Imperial, ki Helen ni Ramon M. Esquilla and family, ki Lorenzo and Josefina kan Dumikil family, ki Ramon kan St. Jude Paris, ki Asuncion ni Rica Dumalaon, ki Virginia ni Emma A. Chan, All Souls ni Mercy Ortega, ki Jelina and All Souls in Purgatory kan Chan and Di Vera family, ki Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Gihino, Andrew Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family, ki Eduardo Sr., ni Bong and Jinga Payaw and family, ki Oscar, ni Lorna Estropia and family, ki Anita and Godofredo, ni Arlene Balse, ki Winifredo, ni Gabriel Osiliada, ki Remedios kan Quinones family, ki Oscar ni Maria Lita Borabod and family, ki Alicia and Brixio ni Elena Brixio, Fabiana and Santiago ni Elena Miraflor and family, asin ki Erlinda ni Elmer Villarasa and family. Sigiraray mga tugang ko ki Kristo, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Ngunyan iyo ay ka-22 na Domingo sa ordinaryong panahon. E siring man iyo ang World Day of Prayer for the Care of Creation. Magtirindog po.
Good morning. Good morning to Father. Sarong komunidad, kita nagkagadiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa kagurangan. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-22 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ngonya na aldaw, enot na aldaw kan Septyembre, mga birthday si Chates. Yan. Enot na aldaw po kan bulan na Septyembre, puon kita kaining inaapod niya tong feast o sineselebrar tayo ining Feast of Creation na kasabay kaini, iyo po itong andaman niya to sa pagselebrar kan inaapod na season of creation from September 1 to October 4 sa kafiestahan kan ni Saint Francis of Assisi. So, it also coincides digdi sa inaapod niya tong hinahagad sa tuyan kan sa tuyang diocese sa paagi kan sa tuyang obispo na pahalagahan sa tuyang kapalibutan ang environment. Kaya at yan babasahon mi po sa Indo itong surat pastoral kan obispo, lalong-lalo na sa paglunsar kan inaapod niya to Year of Stewardship na kita mga tagapagpamahala, tagapag-ataman, pakusalakan sa tuyang environment, alagad kan kadakol na aspeto sa satuya pong buhay bilang mga syudadano kaining kinakban, na pangatamanon ta ining kinakban as our common home sa tuya pong istaran. Iyan ang espesyal na balaog na ahagado niya to sa satuyang kagurangan sa pagdulot ta kaining Santa Misa. Nalugod pa man magikitang mga responsabling tagapagpamahala, tagapag-ataman, kan mga bagay na ipinaniwala sa tuya kan mahal na Diyos. Ngunyan, midbidon ta na poan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay na tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, maguring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, sindaruhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sarabay kitang mag-umaw sa Diyos, awiton taan kamurawayan sa Diyos.
daigdig. Mamipi kita, O Diyos, nin mga kabagsikan, na sa imo ang gabos na pinakamarhay, italanhok mo sa samong mga daghan, ang pagkamuot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan ang mga marhay na bagay samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Uli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, si Moises pinapagirumdom ang mga Israelita na sunodon ang mga tugon kan kagurangnan. Sa pagsunod kan mga tugon kan kagurangnan, tinatawan kita nin kadunongan asin buhay na daing kasagkora ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Sinabihan ni Moises ang mga tao, kuyugon nindo ang gabos na tugon asin pagbuot na itinutukdo ko. Tanganing mabuhay kamo asin masadirihan nindo ang daga na itinataw sa endonin kagurangnan. Ang Diyos kan sa indong ginikanan. Da inindo pagdagdagan o pag-inaan ang mga ipinagbubuot ko sa indo. Kuyugon nindo ang mga pagbuot nin kagurangnan na sa indong Diyos na itinatao ko sa indo. Maimbod na utubon nindo iyan, asin iyan ang magpapahiling sa ibang nasyon kan sa indong kadunongan. Kung madangog ninda ang mga tugon na ini, masabi sinda, totoong madunong asin may pakasabot ang banwaan na ini. Ari ng mapangnaring nasyon, ang igwanin Diyos na harani sa iya, arog sa kagurangnan na satong Diyos na harani na marahay sa sato kung minaapod kita sa iya. Ari ng mapangyaring nasyon, ang igwanin mga matanos na tugon, asin pagbuot, arog kan itinao ko sa indo, ngunya na aldaw. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan si Isay ang maerok sa saimong tolda. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saimong tolda. Ang makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay, asin nagigibunin katanosan, asin nagtataramin katotoohan, asin dai nagbabalo bagi. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saimong tolda. Dai siya nagibunin maraot sa saiyang katuod, ni nagdadara, nin salang bareta, dapit sa saiyang kataid. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal ng Diyos, alagad ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saimong tolda. Dai siya nagpapautang na may patubo, asing dai nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala, ang nagigibo kan mga bagay na ini, dai nanggad matatanyog. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saimong tolda. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdom sa tuya, nagabos na marhay asin perpektong regalo, hali sa kagurangnan. Kuguson ta an sa iyang tataramon, asin mga gibo, asin mamuot sa mga nangangaipo, tanganing papagdanayon niya to ang pagiging maimbod sa kagurangnan. Ani kaduwang babasahong. Pagbasa sa surat ni Santiago. Namumutan kong mga tugang, ang lambang balaog na marhay, asin ang lambang tunay na regalo gikan sa langit, hali sama nakaglalang, kan gabos na liwanag sa langit. Sa iya mayo nin pagliwat o anino nin pagbabago. Sa kabutan niya, linalang niya kita sa paagi kan tataramon nin katutuuhan. Tanganing kitaan magiging urog sa gabos niyang linalang.
Mahuyong ako unindo ang tataramon na itinanom nin Diyos sa indong mga puso. Huli ta iyo iyan ang maligtas sa indo. Bako sanang dangugon nindo ang tataramon nin Diyos, kundi gibuhon. Takundai, kamuman sana ang nagdadaya sa sadiri nindo. Sa Diyos Ama ang malinig sa kamayong digtang pagkamakidiyos. Iyo ini, ang pagtabang sa mga ilo, asin sa mga babaeng balo, sa saindang kasakitan. Dangan ang pag-ingat sa sadiri, na dai madigtaan kan kinaban. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagkapirang Fariseo asin para tukdo kan katugunan nahali pa sa Jerusalem ang nagtiripon sa palibot ni Jesus. Namasdan ninda na ang nagkapira sa mga disipulo ni Jesus nagkakakan na maatian kamot. Dahil sinda naghanaw ning kamot bago magkakan. Hulitaan mga Fariseo asin ang mga tawo nagsusunod sa mga itinukdo kaidto kan mga ginikanan. Dai minakakan sagkod na dai maghanaw ning kamot. Dai minakakan nin anuman na hali sa saudan na dai nguna hugasan. Dakol pang mga pagsusundon ang inuutob ninda arog kan paghugas nin mga tasa, koron, bronseng mangko sa kahigdaan. Kaya hinapot si Jesus kan mga Fariseo, asin kan mga paratukdo kan katugunan. Tadaw tadai sinusunod kan mga disipulo mo ang mga katukdoan na hali pa sa satong mga ginikanan, kung minakakan sindang maati ang mga kamot. Nagsimbag si Jesus. Tama nanggad ang sinabi ni Propeta Isaías dapit sa indong mga parasagin-sagin, kang sinurat niya ini. Inuumaw ako kan mga tawong ini, kan sa indang nguso. Alagad harayo sako an sa indang puso. An pagsamba ninda sako, mayo nin halaga. Hulita itinukdo ninda bilang doktrina, mga pagbuot nin tawo sana. Nagsabi pa si Jesus, isinisikwal nindo ang tugon nin Dios asin kinukuyog ang mga katukduan nin mga tawo. Pinaranigiraray ni Jesus ang mga tao dangan sinabihan, danguga sa kasabutan nindo, gabos ang sasabihon ko sa indo. Bakong ang minalaog sa puso, sa nguso, kan tawo ang minakakapaati sa iya, sa atubang nin Dios, kundi ang minaluwas sa iya. Huli tahali sa laog, sa puso nin tawo, minagikan ang maraot na kaisipan, imoralidad, paghabon, paggadan, panambay, pagkaara, katampalasan, pandaya, kadustaan, pagkauri, chismis, kapabawan, dangang kalulungan. Ining mga karatan nagikan sa puso kan tawo, iyo ang nakakapaati sa iya. An marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Pakigreet daw ang Sophia pong katain na good morning. Nasambit ko po sa pagpuon nangon niya na ika-22 na Domingo sa ordinaryong panahon, September 1. Iyo minamarka po ini kang inaapod niya tong Feast of Creation. This Sunday marks the Feast of Creation
na kasabay po kay ni iyoan pag-celebrar niya to kay itong season of creation from September 1 to October 4 na kung sa intigahagad po sa tuya na pangatamanon ining kinakban to take care of the earth as our common home. As in, kasabay man po kay ni, namumutan ko mga tugang, digdi sa tuyang diocese, dahil ta kita po nag-aandam sa maabot na selebrasyon kang 75 years as a diocese, taonin jubileo, jubilee year, taon-taon sa laog ni 5 taon, igwaning tigtatawan nindoon or focus sa tuya pong dioceses. Arog kang last year na nagtapos last year nagtapos pa sa nakang bulan ni Agosto kasuudma ito pong year of participation. And ang year 2025 is the year of stewardship. Yan. So kaya malunsar kita kaiyan sa September 3 sa bilog na diocese sa kapiyastahan po sa ni San Gregorio Magno duman sa katedral sa laog kan 5:30 p.m. na 5:30 in the afternoon na misa. Asin sa digdi sa tuya pong parokya hinahagad man kan sa tuyang obispo na kita ang kada parokya sa bilog na diocese magkaigwanin kanya-kanyang launching kaini. And kita we will do that on September 8 next Sunday. So ila-launch ta in a year of stewardship sa tuya pong parokya bago mag-celebrar sa 2026 kang Jubilee year, 75 years kan sa tuyang diocese. So meaning napundaran sa tuyang diocese 1951. Then sa 2026 so yun na ang celebration kan 75 years. Ngunyan, ang sa tuyang obispo may surat pastoral para sa satuya. 5 pages ini. Baka magtururog ka mo. So, sumadahong ko na sana po sa Indo ang napapalaman digdi sa surat kan sa tuyang namumutan na obispo. Ito ang sa iya pong kamautan. Ngunyan, ang pinakatema po kaining 2025 na Year of Stewardship, iyo po inibasahon tada po, simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala. So, pigpapagirumdum po kita kaini na kita mga tagapagpamahala, tagapag-ataman sana kan mga bagay na ipinaniwala sa tuya kan sa tuyang kagurangnan. As in, ining inaapod niya itong stewardship, iyo po inan sa tuyang kasimbagan sa dakol na balaog na itinao sa tuyaan mahal na Diyos. Magpuon sa imong buhay, sa imong salud, sa imong kapalibutan, sa financial mong buhay, technological na buhay, cultural na pagkabuhay ta, aspeto kan sa tuyang pagkabuhay. Gabos iyan, ipinaniwala sa tuya kan mahal na Diyos. As in, hinahagad sa tuya sa taon na ini, na maging mga responsableng tagapagpamahala kan mga bagay na ini. Ta iyan, iyo dapuan sa tuyang simbag sa dakulang balaog kan mahal na Diyos sa tuya. Where God places man, sa Genesis, mababasa ta po, ilinaag niya ang tao, tanganing magkultibar, asin magmakulog, mga bagay na ipinaniwala sa iya digdi sa kinaban. Because basically, the earth is our common home. Kaya sa taon pong ini, sabi kan sa tuyang obispo, ma-revolve po sa tuyang focus sa nagkapirang tema. Ang enot po kayan, sige daw po, Lola, basahon ta daw, tanganing day ka po magyungka. Sige daw po, enot, conversion. Ikadua, compassion. Ikatulo, co-responsibility. Pag sinabing conversion kan, puso, ang gabos na bagay, mapuon po sa puso. Narumduman ta sunadang ugtang ebanghelyo, batikos kan sa tuyang kagurangnan ining mga Pariseo sa sin mga eskribas because of their self-righteousness and hypocrisy ang sa indang pagsagin-sagin. Daan gabos na bagay, ginigibo ninda mga rituales sa pagsunod sa nakang external. It's more on external conformism, external rituals. Pero bako hali sa puso. Ngunyan sa
taon nin pamamahala, year of stewardship, hinahagad sa tuya na punan niya to ining konbersyon na ini sa puso. Kaya nangangapudan po ini sa tuya na talikdan ang pagiging makasadiri, asin kuguson ining inaapod niya tong generosity and responsibility. Yan ang ibig sabihin po kan conversion. Ikadua, sige daw po, basahon ta. Tiyan compassion. Ibig sabihin kang compassion, hararom na pagmakulog. Na minahagad sa tuya, minaabibar na pagmakulugan, ang bilog na linalang. Especially for the most vulnerable. As Pope Francis emphasizes duman sa iyang encyclical na Laudato Si and Laudate Deum. Na kita, bako sa nang magmakulog sa environment, kundi pagmakulugan man niya to an lambang saro. Iyan ang sinasabi po, digdigan sa tong obispo. Ang pangtulo, so enot, anong hanay po ito? Conversion, compassion, co-responsibility. Madalion bagatandaan, CCC. Yan. So, co-responsibility. Ang ibig sabihin po, na sa taon kan pamamahala o year of stewardship, hinahagad sa tuya na makihiras sa responsibilidad. This highlights our shared duty to care for our interconnected world, ensuring that our actions preserve the environment and resources for future generations. So, may responsibilidad ang lambang saro sa tuya na dapat gibuhon because we are interrelated, interconnected to one another. Kasabay kaini ang sa tuyang koneksyon sa tuyang kapalibutan. Pag makulugan ta ini, atamanon tada po ini, o tanganing, so future generations will also enjoy a good and healthy environment. Takong rauton tanangon yan, ang sa tuyang kapalibutan, o ano pang maaabutan, kan mga maabot na henerasyon. Baka dahil na sindang mahiling na bituon sa langit, o drawing na sana, arog ngaya kaya ng itsura kang bituon, arog ngaya kaya ng itsura kang cloud na magayon. So kaya, yaon ang paghagad sa tuya na makihiras sa responsibilidad. Now, may nagkapirang aspeto po ining inaapod niya tong stewardship. O yan. Ano ang mga bagay na ipinaniwala sa tuya kan sa tong kagurangnan na dapat po niya tong pamahalaan. Yan. Nagkapira po ini. Bako sa ng environment. O, nakita maging stewards, tagapagpamahala kan sa tuyang kapalibutan, kundi kasabay kaya ng financial. Yan. O, tinawang kaning kwarta, tinawan kaning kayamanan, paano mo ini ginagamit o, para sa satuyang kagurangnan, para sa iyang kaumawan, asin para sa pagbakulog sa satuyang kapwa. Ang sunod kaiyan, ang salud. O, tinawan kita nin salud na dapat man po niya itong pangatamanon. We are all stewards of our health, of our life. So, yan ang saro. Kan mga sabihon ta aspeto na hinahagad po sa tuya sa taon na inikan pamamahala na sa tuyang pangatamanon. Na ang mga sakristan day magturog sa misa. O saro iyan, pangatamanon. Yan, mag-take note. At yan, mahapot ako sa indo kung ano ining tigtaram ko. Yan. No cheating. May mata kaya ako digdi, may mata ako digdi, may mata pa ako digdi sa likod. Yan. Ang sunod po, iyo ang technological aspect kan sa tuyang buhay. O ngunyan, usong-uso ining mga gadgets, internet. O, are we responsible enough? Are we good stewards of all these things? O baka gagamit ini sa panglamang sa kapwa, pag makagibon ng inustisya, mga scam, na nangyayari ngunyan sa kinaban, pangluloko, o responsable ba kita, ginagamit ini sa evangelisasyon, ginagamit ini tanganing mas mapalakop ang marhay na bareta kan sa tuyang kagurangnan. Are we responsible enough in taking care kay ining aspeto man kan sa tuyang pagkabuhay, ining inaapod niya tong technological
stewardship. And ang sunod, iyo po itong inaapod tang cultural stewardship. Ang pangataman, kan sa tuya po, kultura. Kung hilingon tabaga, ang mga itsura tangon yan, bako naman sa tunay na Pinoy. Ang iba, relibong na kung siya, kano. Kaya magayon man itong kantang pagirumdum itong, "Huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay..." Kamong nagsabi kayan. Kaya ining ispersong ini, this effort will guide us in practical ways to live out our calling as stewards of God's various graces. And as we undertake this journey, sabi po kan sa tuyang obispo, let us place our efforts under the protection of Our Lady of Salvation. May she inspire us to be faithful, kagadun ta, sa tabang ni ina, na magikitang mga dayupot na tagapagpamahala kan mga bagay digdi sa kinapan. Stewards of all that has been entrusted to our care. Let us work together as stewards with faith, hope, and love, contributing to the building of God's kingdom. As in tinapos niya po ini sa mga tataramo na nagsasabi, may we all be blessed and guided in this year of stewardship. Permado pa ini kan sa tuyang obispo, sa katuninongan na minabog ko sa to gabos, Most Reverend Joel Z. Bailon, ang obispo kan Legazpi. Ngunyan, matindog na kita gabos, simbagon ta ining mga pangapudan sa tuya, sarabay niya tong ipahayag an sa tuyang pagtubod. Tutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kang langit asin kan daga, kan gabos nga nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina ni laman, huli ka ni Espiritu Santo, ki Virgen Maria, asina ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kang panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin ka ni katulong aldaw, nabuhay liwat sosog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga bukay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin bukay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa satuyang pagpuon ngunyan, na aldaw kan panahon nin paglalang. Darahon ta, ang satuyang mga pamibi sa atubang kan kagurangnan, na nagsasarig sa iyang pagkamuot asin pagkaherak sa gabos niyang linalang. Ang satong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan na siya maging maimbod na katiwala kan linalang kan Dios, nagtataunin marhay na pangarogan sa pag-ataman kan kapalibutan asin mga linalang, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa lideres kan kinaban, na sinda ma-inspirar na maghimo nin mga polisiya na maprotehir kang kapalibutan, mabusol kang pagpadanay kan mga rekurso, asin pagsimbag sa pagbabago kan klima, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa tuyang mga komunidad, nakuguson ta ang pangapodan sa konbersyon kan puso,
nagbibirik hali sa mga maraot na gawi, asin pinipili an na mabuhay, sa pakisumaro sa mga linalang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, huli kan makpagkaraot, kan kapalibutan, asin mga epekto kan pagbabago kan klima. Nalugod makakuasinda nin tabang, asin suporta sa paagi kan sa tuyang sararong esperso, na atamanon ang kumon nyatong ierokan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa tuyang parokya, na mamitbidan ta ang tunay na kalinigan, bako hali sa panluwas na mga ritual, kundi hali sa puso na namumuot sa Diyos, asin nagmamakulog sa iyang linalang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na daing sawang nagtatrabaho sa pag-ataman kang kapalibutan, urog na itong imbwelto sa mga lakdang kan sa tuyang diocese, nalugod mapakusog sinda, asin bindisyonan ang sa indang mga gibo, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa tugabos na uya digdi, nalugod ma-inspirar kita, kan kagayunan kan lilang, na pararumon ang sa tuyang paninindugan, ang pag-ataman kan kapalibutan, asin tukduan, ang maabot na kapag-arakian, kan kahalagahan, kan pag-ataman, kan kinaban. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, kaglalang kan gabos, idinudulot niya mo ining mga pamibi, nin may kusog buot. Nagsasarig na dinadangog mo kami, asin inaapudan na maging mga katiwala kan kapalibutan. Tawi kami nin grasya, na magsimbag nin may mga pusong matinao, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga dugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamahan. Ako un manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simba. Kagurangnan, ang banal na pagdulot, danay na magtao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon, tanganing an ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo, asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya, ang gabos nangangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa namamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa tubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya ba, kan gabos na Angeles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon.
Kagurangan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kainitay niyan sa kuyang hawak na idudolat para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man nin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat. Tapina pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarag na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma siring man, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Heraki kami gabos, namimibi kami tanganing kay Iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay Ibanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, lakaitu pa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mangal daw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa ko katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaliguan na siya, mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumaya. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya.
Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog kan tinapay nin langit noon, na lamesa, nagaarang, naparigunon, an samong mga puso, kay ning kakanon, nin pagkamuot, sagkod na magsibot kami sa paglingkod sa imo sa samong mga kapwa. Uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po kita gabos. Maluhod po. Pamibinin pangataman sa mga linalang. O Diyos, nin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibo ning gabos na uyas sa mo, asin gabos sa kapalibutan. Ako an sa mong dalisay na pag-umaw, asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinuunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang, pinangyari mo sa indaan kahusayan asin karahayan, asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangangataman asin pamamahala. Patawada kami sa mga salaming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin pagkapawaw-abawan, asin padagos na pagpatimasang sa kalikasan, asin katigayunan, nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa surugoon mong si David, kami nagsusulsol, asin nag-aarang, pusong malinig, lalangas ako, O Diyos, sarong bago, asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sako. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hali sa padungkalan, na maging malinaw sa mo ang pagiging katiwala. Asin nabako kami, Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi an sa mong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan, asin kabagsikan, gibuhak kaming maging mga tagahasok, tagaprotehir, asin mga burabod na magtatao sa samong kapwa, asin sa imong mga linalang ning buhay, na magsusupay sagot sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Nuestra Señora de Salvacion, ipamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo kami. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po ni second collection para po ini sa pro-seminaryo. Ang natipon yato sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 34,156 pesos and 65 centavos. Ang naambag niyato sa siling na oras na misa, nag-abot po sa 4,408 pesos and 55 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,772 pesos and 10 centavos para po ini sa tada. Siling man sa Setyembre 2 sagkod 4, aldaw nin Lunes sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po nin Trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to, giromdumon. Asin maabot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, 1,500 pesos, duwang 1,000 pesos, duwang 500 pesos, 400 pesos, asin 300 pesos. Salamenio family, 5,000 pesos. Mr. and Mrs. Magdaong, 2,000 pesos. ERF family, 1,000 pesos. Asin devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. And sa kuya pong pasalamat sa mga naging parte kan sa tuya pong selebrasyon kasunma kan kafiestahan ni Ina si Nuestra Señora de Salvacion. Thank you very much po sa Indo Kapos. Kasi sa mga naglingkod sa altar, ngunyan, choir, lectors, commentator, mga sakristan na aktibong maray, alertong maray. Thank you very much sa tong commentator, mass collectors. Thank you. An kagurangnan, nakaturukaw pa palang kamo. Tindog na po kita. An kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. tapos na ang misa, magdanay kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you po and happy Sunday.